Hai guys, ini aku nih. Kali ini aku mau ke home sale-nya Home Squishy and Slime. Yuk, let's get started. Wow, mana squishy-nya ya? Oh, ini squishy-nya guys. Bagus banget ya. Ini packagingnya bikin sendiri ya mbak ya? Iya. Tuh, mini tuh ematikan ban. Ini tuh harusnya ada mininya tuh mbak. Oh my god, cake roll. Ini ada donat ya. Ini apa mbak? Ini donat, isinya coklat. Oh, ini kan nggak ada packagingnya. Tadi saya mau bikin, tapi saya nggak jadi soalnya itunya sudah habis. Slam. Coba ya guys, sebentar. Aku taruhin dulu. Ya guys, sebentar. Nih, salah. Ini aku mau beli slime ini. Ini bagus banget sih ya katanya. Katanya ini tuh bagus, super duper bagus. Tapi kok udah gitu mbak ya. Ini karena jarang dimainin mbak. Kalau dimainin terus bakalan jadi itu mbak. Agak sticky banget sih mbak. Ini mbak. So, ini guys, aku mau beli ini. Nah, ini shopping bagnya mbak. Oke. Aduh, semangat sih. Ini aku tadi beli ini doang. Beli apa sih? Enggak slow. Coba ya guys, sebentar. Slow. Aku masukin ya ke shopping bag. Oh my god, slow banget. Beli Saya beli lah. Nih jumbo ice cream. Mbak maaf ya mbak ya. Aduh si mbak nih. Ini jumbo ice cream. Sebentar guys. Ini jumbo es krim guys. Beli lah ya. Ini aku udah beli ini. Aku udah beli ini nih. Kelihatan nggak kelihatan ya? Nih donat. Aku mau beli donat. Slow banget ya. Ini cake roll. Ini apa ya mbak? Oh itu tuh namanya mini donat. Oh guys, ini namanya mini donat. Oke lah. Mbak saya mau beli ini mbak. Jumbo sprinkles bun. Kayaknya jumbo banget ya. Super duper jumbo. Aku masukin ya ke ininya ke tas. Udah aku mau belanja segitu aja. Aku mau beli ini ya. Bagus sih. Ini juga bagus. Sebentar ya guys. Maaf sekali maaf.
guys, ini aku udah beli barang-barang. Yuk kita ke kasirnya. Mari kita ke kasir. Ini aku udah siapin nih uang atau duit gitu ya. Kita ke kasir. Ini kasirnya guys. Salah, bukan di sini kasirnya, di sini nih. So, ciao ciao ciao, ciao ciao ciao. Jadi ini harganya, jumbo ini tuh harganya 100.000. Ini harganya 50.000, 150 jadinya ya. Ini harganya 100.000. Ini harganya 50.000. Ini harganya 100.000. Ini harganya 50. Ini harganya 50.000. Dan ini harganya 100.000. Ini harganya 100.000. So, jadi ini semua jadi harganya 1 juta. Hah? 1 juta? Mahal banget. Iya mbak, soalnya ini tuh mahal aslinya. Tadi aslinya 300.000, jadi saya diskon lah ya, jadi 200.000. Cuma diskon 100.000. Mbak mau saya diskon 50.000 doang? Enggak sih. Udah deh, sebar dulu. Sebentar ya guys. Maaf banget. Nih, jadi nih ya gue bayar nih ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2.000, 700 guys. Oke, ini silakan dihitung aja mbak ya, pasti harganya segini. Oke, saya hitung. Oke, thank you. Ini 1 juta. So guys, itu video dari aku. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Dadah.